Estamos y voy a bloquear luego emoticón, ¿no? Y esto corto, ojalá. Cuando mañana voy a entrar. Tengo el leñador. Ya me toca, si lo subo. Mira lo que me salió. ¡Oye, puto! ¡Oh! Me salió el leñador y esto no es editación. Lo compré. Ya para el 11 me faltan unos más. Mira que me salió un rico. Creo que ya lo vieron. Mira para dónde voy a ir luego. Mira cuánto. Aquí es donde estaba, aquí es donde estaba. Ya está. Esto. Bueno. Ya, luego tengo la esa. Ya tengo el camión. Ya son falta de frío la princesa que se nos ha puesto. Quiero. Luego todos estos. Ya. O sea que le saliera la princesa aquí. Princesa. Sí, eso sería como un mega caballero para tenerlo. Adiós. Pues salen con encuentros que ya lo tengo. Yo quería furia, pero no me salió legendario. Bueno, qué mal. Tengo bastante este cofre. Miren, aquí tenemos el cofre del rey. Que no lo ajusto porque no tengo gemas. Que ya sé, la vida es pobre, por favor. La vida es pobre. Valkyria por ese, ni vergas. Yo pidiera más una princesa más que eso. Bueno, pero si agarra la Valkyria. Ya cuando subo aquí, la arena, pa. Pero volví y voy a ganar esa carta. Un épico. Bueno, gente. Adiós.